Oh, sekarang nih gue di mana? Boeing 787-9 Dreamliner. Ini pesawat EVA ya, tujuan Jakarta Taipei. Bagian tengahnya gini ya. Tadi gue di bagian sana, bagian dinding luar, bagian tengah kabin. Di sini lebih dingin sih dibanding kabinnya. Jujur aja kabinnya menurut gue nggak dingin gitu. Kayaknya orang-orang China mungkin kurang suka dingin kayaknya. Jadi gimana ya jelasinnya? Temperatur kabin itu nggak panas tapi nggak dingin gitu. Itu ibarat kalau pakai AC di rumah itu mungkin pasang suhunya di 25 lah, 25, 26 atau 24, 25, 26 lah. Jadi dinginnya anyep-anyep aja, cenderung nggak dingin gitu. Bahkan kalau lagi makan agak panas. Tadi bagian sebelah sana dekat kabin, dekat bodi, gitarnya mati ya, motor gitarnya. Oke, ya udah gitu dulu. Bye.